Zuag twb npaj tshais noj tas ces wb mus txiav ntsis taws tsis muaj taws rauv. Koj npaj kawm ces wb pais. Lub qab ntuj no nws los thiab dav. Koj mus sab sab koj ces muab kuv hloov koj. Kuv mam ev xwb los tau mas. Tsam sab sab koj kuv muab kuv hloov. Koj niam koj mus tsev, koj mus npaj hmo noj, kuv pais hliv taws kuv mam los. Ua cas tau ib ntus no tsis pom npawg tuaj yaum mus haus npias li ne? Koj pheej nrau tsis lawm no koj txiv. Nyob tsev thiab los npawg? Nyob tsev xwb. Tuaj, tuaj yaum koj mus haus dej haus cawv haus npias ua si na. Tsis ua tsis pais yog. Cia muab los mas hnub ib kuv twb pom koj muaj ib qho. Koj txiv niam muaj na, tshov nyuag phav no tseem coj mus siv lwm yam, koj pheej muab kom tag nrho koj thiaj siab thiaj zoo los. Kuv muab los kiag xwb. Yog los peb niag txiv quav npias quav cawv no mas dhau ntshe xyov lub neej yuav mus xaus li cas li os. Zaum peb. Ib tug muab ob fwj npias los haus saib. Nyob tom tsev los, tiam tiam koj txiv ua lwm thiab, dhuav kawg kiag li, hnub no wb tau tuaj sib ntsib, wb tau tuaj haus npias ua ke lawm ces wb tsoo fwj, tsis tau mus kev. Sib ntsib ntawd, sib ntsib ntawd haus pas npias ua ke ntawd na. Haus tsis caum na. Zoo siab tshaj plaws hnub no wb tau tuaj haus npias, haus kom qaug, qaug ces tsis tsev. Yog ua yam thiab, saib kawg no mas rov tau sib ntsib pom haus npias. Haus kom qaug cia ntag na, tsis nyob ib zaug sib ntsib. Nyob tom tsev rau koj niam khoo tas zog li thiab. Tsis haus kom qaug rau mam mus tsev thiab. Haus. Haus ib hnub no qaug lawm ces tso ib puas kiag ces wb mus tsev. Ua ntawd, kuv los qaug lawm ces haus no thiaj mus tsev. Qaug cawv heev os. Mus tsev xwb. Npawg, haus npias ib hnub no, haus npias dhau ces Mus tsev os, npaj wb mam haus dua na. Ntawd lawm thib tuaj wb rov qab mus haus dua. Mus koj. Yog tsis qau chaw no tseem hais thiab, cas mag thiab. Ua cas zoo li koj chim luaj na? Yog kuv niag txiv mus hu npias los, kuv hais nws tseem muab kuv ntaus thiab kuv qhia kuv twb mus ntaus dab laug lawm xwb. Es wb tuaj saib neb no xwb ces wb mus os. Los wb twb ho niam ntxawm sawv daws ho muab lawm tom tsev thiab ces mus los mus, muaj sij hawm tuaj saib wb thiab os. Ces ntawd tij laug ces wb tuaj saib nej no wb rov qab mus tsev. Mus neb ho tuaj. Li ntawd tuaj tom tsev thiab. Puas nyob tsev los? Kuv xwb. Nyob mas, tuaj los tsev, muab los tsev. Yog niag muam thiab niag yawm yij nkawd sib cav sib ceg dhau li lawm, xav tuaj thov koj ua xib fwb mus pab muab vaj loog kub mus ntua nkawd thiab thov Vajtswv rau nkawd seb nkawd lub neej puas yuav haum xeeb zog no no, xav li ntawd no. Li ntawd tau mas. Yog koj tsis xyeej ces, yog koj xyeej ces wb mus. Mus los mus mas, tsis ua tsi thiab nyob xwb. Peb hnov tias neb muaj me ntsis lus no, hnov dab laug tuaj hais ntawd, neb muaj dab tsi li cas niam ntxawm koj sim tham peb los saib. Xib fwb, yeej tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis ntu no es niag thaub pheej muaj ntsis mus lob dej lob cawv ces kuv hais los zoo nkaus pheej muaj lus sib cav sib ceg ntau xwb. Hais li tsis tshua sib haum xeeb es thiaj thov kom dab laug neb thiab thov koj tus ua xib fwb tuaj pab qhab ntaus wb seb wb lub neej no puas sib hlub puas zoo lawm yav tom ntej no. Li ntawd yog, mas kuv hais no rau neb, peb yog cov ntseeg lawm ces peb yuav tau coj peb txoj kev ntseeg kom zoo li ib tug ntseeg, kom li tej lub chaw nyob thaj tsam no los luag pom tias peb yog ib tug ntseeg, peb yuav txhob lob dej lob cawv no na. Ces yuav tau ua ib tug txiv tsev niam tsev zoo. Ces kuv yuav muab Vajtswv txoj lus rau los nyeem ob peb nqe rau peb mloog nyob rau ntawm phau ntawv Efexus ntawm no na. Phau ntawv Efexus tshooj 5 nqe 18 no nws hais no tias, nej tsis txhob haus cawv txiv hmab kuam qaug, rua qhov tej ntawd yuav ua rau nej ua tib neeg tsis txim txiaj. Nej yuav tsum cia Vajtswv tus Ntsujplig los kav nej lub siab. Mas yog li ntawd mas kuv qhia no rau koj tus ua txiv tsev mas txij no mus mas txhob mus haus dej haus cawv lawm, mas dej cawv yog ib yam tsis zoo na, mas yuav tau hloov, hloov siab hloov ntsws los pab yus lub cuab yig pab yus tus niam tsev. Mas Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm Efexus tshooj 5 nqe 28 qhov no nws hais no tias, cov quas puj yuav tsum, cov quas yawg yuav tsum hlub nws tus quas puj ib yam li nws hlub nws lub cev. Tus kws hlub nws lub, tus quas puj tus ntawd nws yeej hlub nws lub cev no yom. Ces yog li ntawd yus tus poj niam yog yus tus niam tsev zoo, mas yus txhob los cem txhob ntaus yom, haus dej haus cawv txhob cem txhob ntaus mas peb yuav tau ua lub neej uas kom ncaj ncees rau Vajtswv. Mas txij no mus yus muaj tej phooj ywg yuav tuaj yaum yus pais haus dej haus cawv txhob mus lawm, los pab yus lub cuab lub yig thiab los pab yus tsev neeg yuav muaj noj muaj haus mas peb yog ib tug ntseeg lawm peb tsis txhob ua dau dig rau peb yom, mas peb yog ib tug ntseeg kom txim txiaj nyob rau ntawm Vajtswv, Vajtswv tau ntsej muag. Ces Vajtswv txoj lus hais li ntawd yom, ces peb yuav tau koj tij npav kawm li Vajtswv txoj lus na, es wb tuaj muab ntuas neb li no, txij no mus no ces neb yuav tau hloov siab hloov ntsws. Es wb tuaj saib neb li no xwb, wb thov Vajtswv me ntsis rau neb. Peb koom siab thov Vajtswv ua ke yom, ces yog thov Vajtswv rau neb lub cuab lub yig kom txij no mus es neb txhob muaj teeb meem rau neb lub cuab lub yig los, ces wb yuav thov Vajtswv pub rau neb yom. Ces peb koom siab ua ke. Vajtswv twb yog peb leej txiv tus zoo kawg nkaus lub sij hawm no, Peb txav tuaj ua ke ntawm no vim nkawd lub cuab lub yig tseem muaj teeb meem. Vajtswv thov koj rhuav tshem tej teeb meem ntawm nkawd lub cuab lub yig kom qab deb txav dav. Koj yuav tshem tej teeb meem tsis txhob pub raug rau nkawd lub neej kom txij no mus nkawd yuav ua neej txim txiaj haum koj dej siab. Yuav lub sij hawm tom ntej tshuab muab nkawd cev nqaij daim tawv lub neej txoj sia rau nkawd tsev neeg tij cog ntawm koj, peb thiaj ua tsaug rau nws ntawm Tswv Yexus. Amees. Ces lub ntawd ces wb tuaj saib neb li no xwb, thov Vajtswv rau neb xwb ces wb mus tsev na. Ua li ntawd na muam thiab yij na, ua neej nyob sib hlub na, tsis txhob mus loj deb loj cawv lawm thiab yij. Ho tuaj saib wb thiab. Tuaj saib li ntawd na. Neb muab.